Õhus on neid jääkristalle, õhus on palju. Ja ütleski, et see tekibki kuskil miinus 20-ga, tekivad need asjad. Ja on isegi on fantoompäikest näitas eile. Fantoompäikest, keset päeva. Kolm päikest on taevas kõik. Keskel on suur päike, kaks päikest on ääres, üks filmist. Jaa, ütles nii ainulaadset filmi, mis ei ole veel nähtud. Aga see on ka huvitav tegelikult. Ja tead, mis oli või? Oota, ma räägin. No. Ennem oli, siin oli, seal oli ja siis muutub. Ma ei tea, kas siin peale jääb, eks? Need on nagu tuled ja need taevasse.